Asi. ককবরকে তারা কেমনে কেমনে হয়েছে কি? ওঠা, ওঠা, ওঠা। না, ঠিক আছে, ঠিক আছে। আপনার এটা ভিজিটিং কার্ড লাগবে, দিতে পারে। 27 tarik February o BDR no chini, BSF no chini gate pass tongo, gate pass rwya khe chwng kheto naikini khena thangkha. Khe chini para ni hoite ba fencing ni hoite prai zero point obdi chini jaga tongo. Hoito chwng zero point gana phano manna ba zero point phano manna. Phiya ba aro kaisa twi ni ari tongo. O twi ni yang naro chwng. O jora o Bangladesh BGB phaikha twi, twisa lai ya kwnwi phai chwngno ano sikang malai phaikha. Je nwng tamo khai oro khe ang kheto o samung nai tongo. Hinkhe borok nono kok kisa swngnani phaidi yang twi gana hinwi swngjokha. Khe ang thangya. Amno khe to ang kharna khe to kharmano. Ani ha o ba ang kharliya. Bo khe bo ani sile kisa distance o tongo, bo ani gana phaikha tamung tamung khe borok tamo phaikha. Chwngno wngkha silai load khaiwi norokno kogwi phano last o tlangnani. Abo hai khe chwng force khaikha ta chwngno jor khaikha. Hingke chwng baddo tamo chini life bachai bai chwng himwi ma thangkha. Hingke motamoti thangwi kisa hakchal thangwi borok chwngno bike o khe tisai twlang thangkha. Tisai twlangwi akhani Srimongol thana tonwi kha saidigo masa tongkha, abo jail o ri rok. Hingke norok aro thangwi bobo hai khe ma tongkha na eba norokno chaya, chariya, khaniya, abo hai khe norokno jail o toni ba lockup o toni, abo hai rok le bobo hai rok? Charima to chario, lockup o tono, chario. Je kubuni asami rokno je chari tiya bai khe chari rw. Nukhungni borok tai luku borok bai kwdalna bagwi kono sujug subida rwjak kha nokno? Chwng chesta khaikha khlainani bagwi, kintu kono moton sujug rwliya, borok sao abo ainni baire phone khainani phano. Hingke chwng kono mote chwng sujug bo jogajog nai manliya. Last o processing naharkha chwngbo. Bongni kara rok khini madhyome twi phano chwng kok sari khe ta nokni borok rokno. Abo hai khe ma khe cholikha. Ulo khai bahai khe yang go, yang phainani go, mane, Bangladesh ni India o phainani bahai khe go process rung kha. Abo to chwngno jephuru 2 tarik, thangnai mas ni 2 tarik o chwngno protection court khai twlangkha. Aphuru malai khe je Tripura Unnayan Porishad Sylhet bibhag ni chini borok bukung bara rok, borok chwngno court o phai malai khe chwng si nangni bagwi joto samung tang tongo hinwi borok sakha ta. Aphuru saimangkha chwng kisa khao phan mankha chwng tei wana diya ta chwng tang thangsi nai bongni chubachu bai hinwi. Tei norok hai, obo hai jaga border fencing o jaga gwnang tei Tiprasa lukurokno tei norok je phiyogwi tongmani je kam khainai go chubanai rokno tamo kok kwchangno muchung? Borokno belai kheno hambai ma rwo, aswk kosto khai je chini bagwi samung tangmani bagwi.